Thabela setšhaba ka moka o wa dumedišang mo ke Priscilla ba ga Phetla go tswa lefaseng la ka Sterkfontein. Ke nna magolo wa gana ka moga Moremi. Ke rata go tlhalosa leeto la ka go tloga mathomong go be ke tle ke fitlhe gana moki e be ke le motho ke tshwana le batho ka moka e fela ke na le gore ntwela ke fela ke ewa go bontšha gore ke nna motho e leng gore ke tshwenya ke badimo. Ke tsene sekolo ka fetša ka be ka ya tertiary ke rile ke fetša tertiary ya ba taba go jwale ke swanetše gore ke nyake mmereko ke nyakile mmereko baka le letelele ke sa o hwetše go fihlela tšatši le lengwe ke dula lebaka le letelele ke lla thata ka mola ke lla ke robetše go atla mogala batla mo nna bolela le nna a re ngwanaka motho e leng go tshwenya ke nna ke ne kore o ye ka ga Moremi e be ganang ba ile go thušang batswadi ba ntšea Moremi e be ke sa mo tsebe total ba ntšea ra nyaka Moremi go fihlela re mokhumana ba ntliša gana mo ga Moremi ka re ke fihla ga ke phekolwa ga hwetše le gore ka nnete bele ke na le badimo ba ga Moremi ba nkamogela ba nkoretša lebia ya ba bona jene ya ka ya thoso e thoma ke sa tsebe gore go thwasa ke eng e fela ka ithuta go ya ganyane le ganyane ka rutiwa go tlhapiša motho la mathomo gore motho ga ba re a tlhape go swanetše gore a dirišiwe eng ke ithutile ditlhare ke ithutile go alafa ka se sebaka seke ke ithutile gore ka bongaka ke ithutile gore motho wa hlomphiwa wetsa ko monnyane ore ko mogolo motho wa hlomphiwa wa ikokobetša ga o bolela le batho gore le wena le ja gore di bulege gana ka mokgwa ke nna ke le magolo Priscilla ke kgona bolwetši ba mahlo ke a ba alafa ebile bona aowa ke a tseba gore bona ke šošo ke a bo alafa ditlhare tše di fapaneng ke a di tseba le bolwetši ba modikologo le bona ke a bokgona ke tšona tše ke ithutileng tšona go fihla sebaka sena seke dipheko le tšona ke a di kgona go na le ba bantšhinyana ba e leng gore ke šetše ke ba alafile mahlo le yona modikologo go na le ba bantši ba e leng gore ke ba alafile gore ke malwetši a e leng gore a ke specifya malwetši ke dila ka ona marala a mang malwetši ke a kgona go tshwana le bo maoto le stroke kore ke a ba kgona malwetši a mang e fela nna e leng gore like ke specialize ka ona straight ke mokgwa mahlo le modikologo gore ba ba doni le ka mogae bo tate le bo ba ka moka ba nthušitše gore ba nkagile gore ke tsebe gore lo tšentšhile ke sa di tsebe ba mputše mahlo ba mpontšha le bogolo ba setšo re ithuta setšo thata ka mo gore o kgone go bona gore if o na le phošo ka molapeng phošo ka be e diregile kuwe le kuwe gore ba ntutile lo tše dintšhi tše e leng gore di amana le setšo ke lo tše e leng gore di ke sa di tsebe ke tsebile gana ka moka ga Moremi nna ka moga Moremi ka ba ntutile lo tše dintšhi ke bo ba mpontšhitšeng gore ga o le motho o swanetše gore o te tsebe gore o eme kae o tlogele go tsena ka mo o etswa o se ka re o ile ngakeng ye nngwe wa hwetša o bolela ka mongaka wa gago wa re o tsene ka mo o hwetša bolela ka baka la gore o fetša o dira ntwa e ba ka re wena a ba go rutisele ka moga o thema o ilebeng so ka mo ba nkagile ba nrutile gore le se se bolelwang ka ntombeng se felelwa ka ntombeng o se ka tswa le sona wa e ba bolela ka sona pele so ka mokgwa ba nkagileng ka mongaka ba ka go fitlhela sebakeng sana se